Ako? Da. Oh. Kahuli na ano, malaking isda. Ano isda yan, oy? Mamsa. Yan. Check video na. Mamsa. Teacher yan, teacher. Ma'am. Ma'am, teacher na isda yan eh. Mamsa. Sanay, kaya ko na ako, sanay ko no. Oh. Oh, sariwa oh, pulang-pulang hasa. Di kaya sa'yo katao. Yan, laki oh. Ben, sabay kayo dito. Ah. Yun oh. Cut out. Paldo. Yan oh. Sariwang-sariwa. Ah. Ang asang mga tadya po. Pulang-pula pa. Ay, binibinta yan ay?